Kaming nahuli. Ay, huli nakita pala. Oh. Buya-buya na mamusit. Mabit sa bayaw, may huli pala. Oh. Patay na. Pain no tukik. Tukik pa lang pain na yan. Ano, sinisilo lang. Silo lang pala ito? Wow. Ganyan pala pang huli niyan. Kaya wala rin pala kawala ito pagka ano no. Oh. Ito yung pain nila. Silo. Grabe. Haba pa ng nylon yan. Oh. Kwarta. Nakalibre. Libre pang ano, linker. Ilaw pa eh. Yun oh. Isurti ka nga naman oh.